Whātalo whaatu Samoa i le tau Afiafi o le nei aso. Mapu mai ai whaiva matiute sa whiangai ai. Malo le tau atai, malo le ngā lulue vi ia le atua. Ai o maia se o tātou Tapuaiga i le atua. O le mea lea o te ngalue ai ma fina finau, e tusa malana lava ngā luenga. Lo ngalue lava i te tonu ia te au, ma le mana. Se o tātou talo mo le anganga pa ia. Anganga pa ia e lo mātou fesoa soa ni sili. E le ai lava se mea mātou te mawhaia. Pea e le Afio mai. O mātou te talo i le Tapuaiga Afiafi o lou atunu. Fio mai e mafutaina i mātou. Ma ai aina o mātou loto Tapuaiga. O mātou langona ina le paia ma le silisili ese o la au Afio. I le Tapuaiga o le a mātou whaia nei. Whaia le Tapuaiga i le loto mawalalo. Ai e whaasili ai lo lava viinga. O mātou te talo e ala lava ia Jesu le ali ma le whaola. Amene. O le whaitauina o le afionga pa ia le atua. O le tusi whaitau aso, o le kālesia whaapotonga ke usiano. O le nei tau sanga. O le aso se fulu ma le ono, le nei i anuari. O le luai maasina o le nei tau sanga. O le whaasinonga le tusi whaitau aso, kolose mua mua, e lona whai upo e lua se fulu ma le whaa, e o i le lua se fulu ma le iwa. O le tusi a paulo e le kālesia i kolose, i lona mata upo mua mua, o te whaitauina le lua se fulu whaa, e o i le lua se fulu ma le iwa. Whaafonga maia, i le whetalai mai o le atua, e ala i lana afionga pa ia. O te oli nei mea o te tinga ai o no o tau. O te whaa atoa fo i lo tino mea o te toi pua ngā o ke riso, o na o lona tino, o le kale sia lea. O whai au ma au na iai, e tusa ma le tofinga mai a le atua. O tuina mai ai a te au mo o tau. Ina ia matua fola ina le afionga a le atua. O le me lilo lea sa na tia talu mai le au ngā tangata matupulanga o mawai. A ona po nei o whaaria mai ai o na tangata pa ia. O fina ngalo foi le atua o na whailo atu ia i la atou. Le winga o le silisili o le lei o le ne mea lilo o inu ese. O ke viso lea o lo iate o tau. O le whamoe moe le manuia. O ia lava ma tau te tala ina atu. Ma apo e atu i tangata uma. Ma o atu ai tangata uma i le poto uma lava. Ina ia tu ina atu i ma tau o tangata uma wa ma tutua ia ke viso. O le mea lea o te ngalue ai ma finau e tusa, ma lana lava ngā luenga. O lo ngalue lava i te tonu ia te au, ma le mana. Ia whamanuia tele mai le atua Samoa, le whaitauina ma le tātou whalongolongo, ia nā fionga pa ia. Au atili no na lava nganga, whamamalama atu ia te o tō mai tātou ma. Winga o loto la na fionga pa ia. Pe o na tātou whaitauina. Ma ia tu mau ia te ia lona vi inga e whaavavau lava. O tātou tāra sanga. O le tatalo o le whaafitai.
o le tatalo o le fatu e senga. Ma mamoli atu nisi o tātou manao i le atua. Se tātou ifo matalo. Le atua silisili e se lo mātou tamae whawa. O e lava o le atua na whaia le langi ma le lalolangi. Ma mea ua tumuai. Oe foi o le atua na whaia le tangata i lo ulava whaatusa o le Falealili o Afiafi. O le whamoe moe. Ia whaia le tangata ma vi inga mo oe whavavau lava. O whaasifo lo watunu i le tau Afiafi o le nei asa. Ina wa mapu mai fe au mga aluenga e maasani ai. Lo mātou vala wina i so se ala wa e fina ngalo ai. I whaiva matiute wa e Tofi ai mātou. E o lava i lautala le lei. A o le anganga whaafitai le atua. O e ule nei aso. O mapu mai Samoa. Ma poto a inga taitas. Se i whamanuina o lo usuafa. Ma vi ia la ua fio e whavavau. Ona ua manuia le nei aso. Ua ingu foi le nei aso. Ua le ai se tala e popole mātu atu vale ai mātu. E ui lava. Lo iai pea la wala au pa ia i tafa e fia o le nei atunu i lea ainga ma lea ainga. O iai foi popolenga mātu atu valenga i le tau Afiafi o le nei aso. Awa mātou taliton, e te leo tū lāwha i lava le wholau ngā Samoa. Whāwhita i tele le atua. E whanga e tia o mātou loto. Wa mātou tutu nei mawa ai le tua nai. E ofo lava. E ofo lava i lo alofa ua tele. Awa mātou tutu nei le tau a mata o le nei tau sanga. Ma vava i atu i la mātou malanga umu. Tali tonu o mātou lo. Whawhita i tele le atu. O mātou savalia lo na tau a mata. O manuia o mātou a inga. Manuia o mātou nuu. Manuia Samoa malona atu nuu. Manuia fo i lau e kale sia. Ma le whiau a le tala le lei, i le tau a mata o le nei tau sa. Mātou whaafitai lau whaamalo longa. Io mātou ta māmatina mātutua o lou atunu. O lou tāpua ia whaiva matiute. Au punu no wai o tangata. I lou vala wina i so se ala o whaiva matiute. Mātou whaafitai le atua. Whaapopo le nei aso i lo mātou wola o se mea alofa mai ante oe. Au lo mātou mālo losi pea. E tau tua ma au na lo fina ngalo i se oseana. I lo mātou vala wina i le tala le lei o lau fe au ma lau ngā luenga. Whaafitai le whaongai na pea o lo mātou whatawa. E whaatino ma whaau au. Lo fina ngalo i le lalolangi. Mātou whaafitai le atua. Le tamau a inga whaasoa i a Samoa. Wa mātou maalilia i le tele o mea. Ma mea uma wa e whai mai. Wa mātou maalilia i lau whaasoa i le tino i le mawhau ma le ngā. Haafitai o na o lau tala le lei. E lei titilo na tā ua. I lo mātou wola atia e whale ngānga. Ai whamalo si aufo ia i mātou i le tausinga o mātou ainga. O mātou whaiva matiute. E taula pe iai o mātou whamoe moe. Pe ao e le tuaso e lo wā ai ma so wā.
la mātou wholangu. O lau tala lelei o lo tū pēa i e mitangi olo. Mātou te vāva a i aile li ie. Wha mālo si au ma whālo tu tele mai. Pēa tau au ina vai lo mātou wha moe moe. Wha whitai lea lava tala lelei. E le mate lo na tāua. E whāua u pēa lo na tāua. E tupu ai pēa lo mātou fia ma le oli e Tapuaiga. E tala noa. Ma finau i au whiau ma au ngā ruenga. Hao mātou iai le nei lalo langi le tu mau. Wawa o mailau tuspa ia whawhitai. O mafuta ina pēa i mātou e loa nganga. E la ngona pēa le pai mai i tu aso. O lo mātou ola. Me se lava i tu aso e whesoa ina ai. Ma vai lo mātou whamoe moe. Siri lo mātou whawhitai o no Iesu ke viso. Le na ia saunia le taulanga o le tongi ola. Ina ia sau whanga atu le tangata whatau waa. I lo mālo e whawawau. Ia i lau a fiolo vi inga e whawawau lava. Le ali ie. E le alo lava Samoa i le ata o le lau. Mātou te le la lafi fo i lau sila whanga. A wā e le mawhai. O mātou tali tonu fo. Le Tapuaiga Samoa i le nei tau Afiafi. E la ngona lava lo mātou whatau waa ma le vai. Alu atu le nā te usanga. Tele o mātou vai-vainga masise. Tau a mata le whaulaunga o le nei tau sanga. E ioe matali tonu a mātou lot. E lape lava le sāwalinga o tangata whātua. E ano ai o mātou se. Le ali ie le atua. O na o lau o fio i aile whaamanga longa. O e foi o le atua o le alofa tu noa, ma le alofa muti vale umalau. E te sila fia le tangata malana o lo fai. A o mātou atu ma le loto maulalo. Ile sa tauro ke viso, malona soifua mama, ma le toto pa ia wha malingi ina. Ia mangalo ai Samoa ili neita ua fia. Ma mai ai mātou le loto tele sava vali ai pia i lumai. Whaia lo fina ngano. Aua o mātou loto. O le atua o manuia. O e sila fia o mātou loto, ma le naunau atu i au whamonianga. Le mātou tutalo, i e whamanuia i a Samoa. Ma iona tai, se o lava i se ua tau whatau ai, na le li ie. Tui nā tu pēa Samoa i o au e sila fia. Au luta ai le tai, ma so wale fo launga. O mātou tai, ma whainga malo. O le tali lava o lau fi. O le mātou tutalo lea. Anga le lei mai a Samoa o le mātou Tofi. Aua nei a vea lo mātou nau i le mamalu. Ma le mātou tausili i whamonianga. Ai ngalo ai lo mātou valauina. Na e valauina ai mātou e tai Samoa. Mātou tutalo, i elo whangia Samoa, malona mālo tūtu atasi. Manuia, lau e kālesia maana whiau. E kālesia kelusiano uma moli mau, i le maliu ma le toe tua keriso. Iai au whamonianga. Ma iona tai o lava i o tangata lo lotu. O le talo whapito mo lau e kālesia whapotonga kelusiano i Samoa ma tunu e mama. Iai lo wanga le lei mai lava. I le laulau o le fonotele, laulau o tamā o le kālesia.
iai lo wanga lelei ma whaaupenga ia. E lei titi whaiva matiu te tau a mata o le nei tau sang. Au iai foi whanutanga a komiti. Tau tinonga i lantou e fia ulu whale i manu. Me ngā solo mai o nofo a komiti le nei vai aso, ma le nā vai aso. E anga le lei lau e ka le sia, mo le tau ati na ina. Ia mātou mālolosi le tino. E sili na mālolosi o mātou loto e fina wina pēa matau iwi. Fi tāo le ngā luenga le tala le le. Na ia manu mālo ke viso. I whai ngatā ma puapua ngā o le hola nei. Tau si lau e ka le sia o au I lo alofa tu noa ma lo lava anga le lei. Mia I o mātou nuu mainga. Tau a mata o le nei tau sanga I o na whiau. Leo ina le pule ali I mwhai pule. Tau si mātua ma whanau. Aua e te tu una I lantou. Aua lantou te le iloa lava o na whaia o se mea. O na o la o fio mātou te ma whaia ai. Mātou te talo mo whanau o le nei atunu ta ape ai. So se tafa o le lalolangi le ali ia. Ia iai au whamonianga. E o I le tala le lei. Mātou te talo ia manuia o lantou whaiva matiuti. Wa le tala ino o lau fina ngano. Le ali ia le atua. Le lalolangi vevesi. Na oe maua ai le toa malia. Mātou te talo. Alofangia le lalolangi ma le tele o whaafita auli wa te tupu ai. Tausi le nei ala leo I lo alofa. O lo ala atu ai. Le whiau o le tala le le I le aso ma le aso. Ia manuia le au whai ngā luenga. Ma ia e wha manuia ia lato whaiva matiute ma whiau. Au malanga Samoa I le nei tau a mate o le nei tau sanga le atua. Leo ina I mātou I lo alofa tu noa. Ma o mai mātou ia whaia lo fina ngalo. Ai aua lava o mātou. Mātou te talo a whalongo I lo fina ngalo e stei. Ma nava maia ai mātou whalongo longo. Saunia I mātou e whalongo I lo fina ngalo. Mātou langona ma whaia. E tusa malea o mai o lau tusi pa ia. Lo mātou whatau waa le atua. Whamangalo mai. Aua e te tu una Samoa mai mātou uma. Aua mātou te le iloa o na whai o se mea. E au noa ma ufi. O le mātou te talo lea lava ia Yesu ke viso. Lea lii ma le whaola. Amene. O mawhauwhaunga whaleanganga. Mo le nei Afiafi. I le suafa manu malo le tamale alo. Ma le anganga pa ia. Amene. Whai upo e luas fulu iwa e fia whamamafaina. O le mea lea o te ngalue ai ma fina finau e tusa malana lava ngā luenga. O lo ngalue lava I te tonu ia tea o male mana. O le manatu o lo il tusi whaitau aso. Mo le nei aso. Tau I vinga ma mamalu. Ma whai foi o na whapea o le tau I vinga ma whamanianga. Se vainga whale mawhau whau le au tu o le nei aso. Pese I o lo whamanatu mai le tusitala o le tusi le nei le ka le sia I kolose.
Le tāua le ola fina finau. Ma le ola tau vivi so se whaiva, ma so se te ute o walau inai tātou. Ai me se lava i le ngāru e ngā le atua. E tāua i le atua le tau ivinga le tangata i lona walauina. Anto ai ma le tau nuunga manuia, ma le whaia ina mai lea tau ivinga. O le upu moni o le mamalu, o le mea mai le atua. O le whaia ina foi, mai lo tātou walauina. Fina ngalo lava lea o le atua. Pei tai le vaia le apostolo nu ese, e te tupu pea whawhita auli ma puapua ngā i le savaringa. Ai manatu le apostolo, mea ia e lui tau ai. Lo tātou ola, ma lo tātou walauina i le aso ma le aso. A o te tono nei tau i vinga, lo ta oto ai le whaia ina ma le manuia o le atua. Pea whai tātou te ono sai, ma wha maoni pea i le atua. Le winga leo le maua le apostolo nu ese lo whailo atu i lana tusi le nei, i le kale sia i Kolosse. E pa whara, sa avea maso o le apostolo Paulo. O ia o se tangata sa tau muli ma whalongo longo, ia onga matala inga le apostolo. Le tau a mata o le ngā luenga, o le tala le lei nu esi. Ma o ia lea na mafu ai, o le tala le lei Kolosse. Pei taiso se mea iai le lei, e iai fo i maleanga. Le tala le ngā ruenga i Kolosse, wa tupu maola le kalesia. Pei tai wanga epu ma sa vai le file e muia o ngā sei, ma tala inga whaakeno sa tika. Onga ia e wha mamafa, e poto whaona ponei, ma onga ua fitena iai le tali tonunga o tangata i le ola whaleanganga, ma le itu i le tino. E tai oa onga ia o lo tau iwi pea ma le kare sia i Kolosse. Ma ua lu tau ina ai lo lanto whamoe moe. Ma ua lua ngia ai lo lanto ola au na i le tala le leia ke viso. Mafu ai o na tusi Paulo i le kare sia. E iele manatu o le tusi le neia Paulo. Na tusi mai le fale pui Roma. A fua foi upu na tātou whaitawina. O le tangata ua maasani i tīngā. O le tangata foi ua maasani ma whaingatā o le ngā luenga o le tala le lei. E li whawai ai. Sa tau iwi pea na whamalosi. O le tangata foi e iloa ia na upu wa maasani ma le atua. Le na vala wina o ia e whai ma apostolo le tala le lei. Inu ese. A le au fofola e Paulo le fala ia Kolosse. Kolosse o le atua na ia whaia le lalolangi. Ma mea uma ia ke viso. Ma Keriso foi ua ia toi maua ai mea uma. Ma Keriso foi na ia au maia le whamoe moe. O le whamoe moe lea mo le whao le tanga mo le lalolangi uma. Whala lea ua fola e Kolosse, e Paulo ia Kolosse. Mai Paulo Kolosse.
o te oli nei mea o te tinga ai o no to. O te wha atoa foi lo tino mea o te toi pōpua ngā o ke riso. O nolo na tino o le kale sia lea. Whailunga lea o le pele le apostolo. O le kale sia I Kolose. Ai mese ai le pele ia te ia. O le tala le leia ke riso. Io e Samoa whetalai Jesu. Ai se wha maulo na ola. O na au ma le tala le lei. E toe maua ia. O le fatu le nao le ngā luenga le apostolo nu ese ia maua. Ma mausali le tala le leia ke riso I loto ma nganga o tangata fatu o tua uma. Ma ia wha malo losi ma tauhi pea ma le loto tele. O le tua o le ona le ngā luenga. O ia vala wina ai tātou. Ai mai le matua. O le mele au te ngalue ai ma finau. E tusa mo lana lava ngā luenga. E tusa ma le wha malosi mai o le mana o le. Samoa tātou te le mawhaia se mea. Pea le wha malosi mai le mana o ke riso. Awa a whai tātou te au ma le atua. Wai ea se e whasanga tau mai. Whamalosi polo le kalesia I Kolose. E ne una ia tili ailo la tau whamoe moe ia mausali le fatu. O le tala le lei wa toina ma tapuaiga. Ma ia malu pui pui lo la tau fatu tua. Mai le tele o ngase. O te manatu o se wha manatu le lei fu I lea mo I tātou uma. Le tau a mata o whaiva matiuta o le nei tau sanga. Ia tātou whawhitai le atua o no alona whaongai na pea. Lo tātou whatau waa I so se whaiva, ma so se te ute o ia walau ina ai tātou. E mese lava I lana tala le lei. Eo ia I le teleo, ti ngā ma whaingatā ua te tupu mai. I le tau whai atu se tala le whailaunga. Samoa e, whai mai le apostolo. Ia tātou oli ono ia pōpua ngā. Ia tātou finau pēa, ma tauivi e whaile ngā luenga ke riso. Awa o ia na vala wina I tātou. Teita ia o Samoa. O ai na vala wina I o tau e tai Samoa. Elo ia te oe lau tali. Au le tali a le whailaunga. Na e tā pātu lia le tā. Se I la vea I Samoa mai pōpua ngā. Koe te whāle tauala. Na toi tangai le tau taimata pala pala. E tonu ai la tafo launga. Ma moni ai lo soifua wala wina. E la veina Samoa. Mai ona whaingata. Ia tātou mautinoa o le ke viso lava lea. O ia na te whaato toina so o tau whata waa. Ma so mātou vai. Ia tātou wō foi ma le mautinoa. O le mana lava o ke viso. Tātou te manu malo ai. I whi tāo laufo launga.
I le tau amata o le nei tausanga. Le whamoe Paulo le Ekalesia I Kolose. Ia whamalo losi mangalo lue. Fia e atia e le Ekalesia. Ia tu mau I le whatua tua I le atua. A oe mau Samoa o tangata tari tonu I le atua. O valawina I ta ua e le atua I so se whaiva. Ma so se tiute ua te tofi ai ta ua. Po le alava. Ia tātou whamarolosi tau vivi ma le ono sai. Whamaoni ma fina fina. Loto tele ma loto whaafitai I le atua. Awane ngano Samoa o le atua na te whamamalu mai. Ma whamanuia mai. Mai le isi upu o le whaia ina. E leo se whamanianga. Ai o le sātauro. Ao le Yesu ke viso lava ia na whetalai amuia le au auna. E maua mai e lona mtai. O lo whapea o na whai. Samoa ia tātou lotu tele le alii ma le malosi o lona mana. Manuia ai o tātou whiau. Pine nei tau sanga fau. E tau mate le ete lo tā wholangu. O le ala foi wa tā sāwaria ne. E iai whaingata. Wa nā o le atua lava na te sila fia. Ai mo oi mau Samoa o tangata wa valawina. Mai Paulo le mea tasi. O te whaia o te whangalongalo I mea ua tuanai. O te mamoe puna wai foi I mea o lumanai. O te tausisi atu le whailonga ia mau ai. E tau ina valawina ia. Ia tātou mana tua le nei mea Samoa. E leo le fita fita. E leo le malosi. A o le mana lava o le atua tātou te mawhai ai mea umba. Ma tātou manu malo ai mai tau vinga malu I tau o le nei ola. Ia mana tua pea Samoa. O le sa tauro ke viso. O le tā whae eina lava lea. Mai lo tātou ti ngā. I lo tā ua valawina. Manuia Samoa. Lau malanga I le tau amata o le nei tau sanga. O ia lawe ina pea Samoa. I ona aoanga le lei. Ono Yesu. Amen. Tātou whae u le pese lua se lau. 5.5. Le vi inga o le atua tātou te pese ai. Lua se lau 5.5.
talo whamanuia. Ia le atua lofangia Samoa malana folaunga, malana malanga. Ia leo ina Samoa i o aoanga ni. Maua se malolonga o Samoa, se malolonga file mua Samoa ele nei tau Afiafi. Aole manuia o la wafio le atua le tamaa, ma le lofa sirisiri ese o Yesu Keriso. Ia ilunga o Samoa, mai mato uma. Tausi mai pea lo wanganga leo, ma la vea i mato. Fita o le ala o le asavali. Le ngata o i mato nei au lau whanau whatua uma i le lalolanga. Nei mai o i le whavavau lava. Amen.